Alors maintenant, ce sont les grands de la classe de primaire de Perpignan qui vont vous interpréter une tirade célèbre que vous connaissez et qui vont la jouer de manière théâtrale. Alexandre. Ah non, c'est un peu court, ce nom. Vous pouvez dire au Dieu de des choses. Enfin, eux, par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, c'est sur le champ que je me l'amputasse. Amical, mais il doit tremper dans votre tasse. Pourquoi faites-vous fabriquer un arbre? Descriptif. C'est un roc, c'est un pic, c'est un cap. Je dis, c'est un cap. C'est une péninsule. Curieux, pourquoi sert ce donc nombre capsule? D'écritoire, monsieur, ou de prototype? Gratuit. Aimez-vous à se prendre les oiseaux? Truculent. Ça, monsieur, lorsque vous pétunez la vapeur du tabac, vous sortez du nez sans que moi ça décrit au fond. Souvenir? Mais non. Gardez-vous votre stéphane prévu par ce poids de couleur d'avant de votre Donc, va-t-il faire un petit parasol de peur que cette couleur au soleil ne se fasse? Mais non. L'animal seul, monsieur Aristophane, avait l'hippocampe dû avoir su. Cavalier, voir la mise sucre est à la mode. Je pense que son chapeau c'est vraiment très commode. En pratique, aucun vent ne peut nous abstraire comme les plus entiers acceptés à cette mistral. Dramatique. C'est le vert rouge quand il sait. Admiratif, pour un personnage quelle enseigne. Lyrique, assurément, quand tu vois prénom. Naïf. Ce monument, pas le visitons. Respectueux, souffrez monsieur qu'on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard. Et RD, c'est Tiané, nana, c'est quelques navets géants ou ben quelques limonades. Militaire. Pointé contre cavalerie. Pratique. Voulez-vous le mettre à l'autorité? Assurément, monsieur, ça sera drôle. Enfin, parodiant, tirade, en un sanglot. Voilà donc ce n'est qui des traits de son maître a détruit l'harmonie. Il en rougit le trait. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit si vous avez un peu d'esprit. Mais d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres. Vous n'en eûtes jamais un autre homme, et de l'aigle, vous n'avez que les trois qui forment le mot saut. Puissiez-vous, eux d'ailleurs, l'un avant ce qu'il faut, pour pouvoir, là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries, et que l'on ne sait pas articuler le quart de la moitié du commencement du car je me le sers moi-même avec assez de verbe, mais je ne permets pas qu'un autre me le serve. Un grand merci à nos Cyrano. Nous allons maintenant écouter donc les trois chansons, alternées également de poésie, par les choristes donc de Carcassonne, donc les grands de la chorale. Non. La reine.
C'était donc le Noël de Loupico. Et maintenant, c'est un grand de Perpignan qui va nous réciter une poésie. 3 grands, ensemble, de Perpignan, qui vont nous réciter un poème. Les feuilles mortes. Simone, allons au bois, les feuilles sont tombées. Elles recouvrent la mousse, les pierres et les sentiers. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Elles ont des couleurs si douces, des tons si graves. Elles sont sur la terre de si frêles épaves. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Elles ont l'air si dolents à l'heure du crépuscule. Elles crient si tendrement quand le vent les bouscule. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Quand le pied les écrase, elles pleurent comme des ânes. Elles font un bruit d'ailes ou de robes de fin. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Viens, nous sommes un jour de pauvres feuilles mortes. Viens, déjà la nuit tombe et le vent nous emporte. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Rémi de Gourmont. L'enfant et le chat. Tout en se promenant, un bambin déjeunait de la galette qu'il tenait. Attiré par l'odeur, un chat vient, le caresse, fait le gros dos, tourne et vers lui se tresse. Oh, le joli minet, et le marmot charmé partage avec celui dont il se croit aimé. Mais le flatteur, à peine obtient ce qu'il désire, au loin, il se retire. Ah ah, ce n'était pas moi, dit l'enfant consterné. Qui suivait, c'était mon déjeuner, dit chat. Le corbeau et le renard. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Eh bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez bon. Ah, sans mentir, si votre ramage vous rapporte dans votre tournage, vous êtes le phénix des roses de ce bois. À ces mots, le corbeau ne sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec et laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit: mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage. Sans doute, le corbeau honteux et confus jura, mais un peu tard, qu'on est franc avec lui. Jean de La Fontaine. Merci. Et maintenant, donc, nous avons un autre chant de Noël par la chorale de Carcassonne toujours.
3 autres poèmes, toujours des grands de Perpignan. Le semeur, sans te lasser, bon paysan, prends de ton grain et jette-en. Sur les sillons à pleine main, jette ton... Lance ton grain, fais-nous du pain. Le semeur, sans te lasser, bon paysan, prends de ton grain et jette-en. Sur les sillons à pleine main, lance ton grain, fais-nous du blé, fais-nous du pain. Va, dit le grain, sème toujours, je sortirai des noirs labours, vert comme l'herbe dans le pré, je grandirai, tu me verras épis doré. Sème pour tous, petits et grands, pour les heureux, pour les souffrant, pour que chacun mange sa faim. Lance ton grain, fais-nous du blé, fais-nous du pain. Maurice Bouchard. Matin d'octobre, c'est l'heure exquise et matinale que rougit un soleil soudain. À travers la brume automnale tombent les feuilles du jardin. Leur chute est lente, on peut les suivre du regard en reconnaissant. Le chêne a sa feuille de cuivre, l'érable a sa feuille de sang. Les dernières les plus rouillées tombent des branches dépouillées, mais ce n'est pas l'hiver encore. Une blonde lumière arrose la nature, et dans l'air tout rose, on croirait qu'il neige de l'or. François Copé. La chèvre de Monsieur Seguin. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie, avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle, un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré de bépines. C'est là qu'il mit sa nouvelle pensionnaire. Il l'attacha à un pieu au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes. Et de temps en temps, il venait voir si elle était bien. Alphonse Daudet.